Ҫар мухтавӗн музейӗнче те мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа уяв ирттерчӗҫ. Кунта вӗренекенсем паттӑрсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Едет на аэродром в Тушино, и маленький Федот видит тяжелые бомбардировщики. Зарождается мечта стать тяжел, летчиком тяжелой бомбардировочной авиации. Сӑмах Федот Никитич Орлов ҫинчен пырать. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ачаранпах летчик пулма ӗмӗтленнӗ. 1935 ҫулта вӑл ҫарпа авиаци шкулне вӗренсе тухать. Пирӗн ентеше Николай Гастелло отрядне йышӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче тӑшмансен тылне 144 хут вӗҫнӗ. Лартнӑ тӗллеве пурнӑҫламасӑр каялла нихӑҫан та таврӑнман. Вӑрҫӑра кӑтартнӑ паттӑрлӑхшӑн 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ӑна Совет Союзӗн Геройӗ ятпа чысланӑ. Кашни ҫын валлиех, уйрӑмах ача чухнехи самантра, кирлӗ куҫ умӗнче тӗслӗх. Паттӑрсем вӗсен кӗске пурнӑҫрах уйрӑмах нумайӑшӗ тунӑ ӗҫ вӑл чӑнах та питӗ тӗлӗнтерет, хавхалантарать. Кашни ҫын пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарать пурнӑҫра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем сахал мар. Яшсемпе хӗрсен вӗсен пурнӑҫпе ӗҫ-хӗлне тишкермелле, вӑрҫӑ историне тарӑннӑн пӗлмелле. Вӗренӳ тытӑмӗнче ҫак ыйтӑва сахал тимлӗх уйӑрни пӑшӑрхантарать пухӑннисене. Шкулта та вӗрентмеҫҫӗ. Мӗнле вӑл? Отечественная война теҫҫӗ, но вон три строчки про Отечественную войну. Что это такое? Сколько погибло людей? Миллионы. Ҫавна манса каятпӑр. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсене кӑна мар, хальхи вӑхӑтра пурӑнакан ентешсене те палӑртмалла. Ҫитӗнекен ӑру шӑпах вӗсенчен тӗслӗх илет те. Паянхи кунсенче ӗнтӗ маншӑн Чӑваш Республикин паллӑ ҫынни Валерий Туркай пулса тӑрать, мӗншӗн тесен эпӗ унӑн произведенийӗсене вулама юрататӑп. Интернетра та вӑл час-часах хӑйӗн сӑввисене ҫырса кӑларать. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑлрах вӗсене вулама. Кӑсӑклӑ сӑввисене ачасене вуласа паратӑп. Хайлавӑн тӗп шухӑшне пӗрле сӳтсе яватпӑр, палӑртать вӗрентекен. Тӗл пулусем малалла та пулӗҫ. Ачасем тӑван ҫӗршыва тата та хытӑрах юратасса шанаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.